an abretar gwella, evit diski Jesu, hag evit a brezhoneg, evit bugale vihan avat ba neoen etra. Kroget o bet ar jeu et daouvil pem mez traoù a begret a raout tro d'an dachenn se, war dro blavechou pekenta, blavechou daouvil e lavarfen, pa oa bet tutet un den evit ur vagouri eus landerne, peogwir oa youm un den de bavardro a vugale ar vagouri-se, me ie peogwir e ouie brezhoneg, setu an arez o bet an drakenta an avezet, evit chiko ar brezhoneg, a dioran ar brezhoneg a raok ar skol. Neil pazen a zo bet lavarfen ur strolad magouri en eus kroget a gozel, war droia daouvil unan, daouvil daou, tro dro brovrest eo an dra-se. Ar an vroie en eus outenet ar gevredigez a pa war pekenta, setu an arez o da saludi eus tra. Deja ez eus bet goaien digerit dustu ur post kazi war l'er kroedigez diouz kouarn, puis oa bet fichet ennom raktrez pez a zo les penaos a chevratou kevredigechel ran vroel, a zo ur sort kevrachou chekouret, gise o bet savet ar post kenta, hag an eil post a zo bet krouet nevezo fin daouvil dek e oa. A zo ie dignan ur gevrat chekouret gant ar ran vro. Labourad a ran evit diouz kouarn evel dior o erez tiriadel a pedagogel, da lavaredio e klaskan penaos dioren ar gevredigez e reter breiz, da ze an ol a war pelerma an ars mem eus tra. Da lavaredio tizout tu nevez a lerioù nevez evit lakat brezhoneg e barz, doare pe zoare. A var ler e labourant war an dachenn pedagogel ie, ba oe daou vloaz tampedam. Labour a zo kentor troet var zu penaos ober gant ar yez. An oustil an eus savet evit labourat, hag a zo e an o karta diouz kouarn. Tri live a zo anei. Doare da vant e barz a zo mondre a live kenta, a zo ini ar rizidigez, ar gizidigez. Bez e ranker kaout da nebeutañ evit bet ha diouz a live ese un abadenn bep sizun. An el live a zo ini a zo e anno brezhoneg yez da vevañ. Hag a e ranker kaout daouzent da nebeutañ. Hag a ra o labour digemer ar evian, met e brezhoneg. Show me ta sol, avec folle, a me gando d'oren dro. Sais-tu aider un aravel da gousket? Oupala! Hag a live tri a zo ini ar soubidigez, tal a rede ma gourioù hag a l'er ma vo ouzpen an anter fin an darn vrasa pe an nol e war ar skipail o labourad e brezhoneg. Garaz, ya. Ne ket melen, perouzik? Piou e a rase. Il y a sinegouz rarta gant diouz kouarn, labour a ran e brezhoneg, dreistol, pas a tao, chiouaz. Peogwir a vechou ne ket danat, kaout gerioù resis a lavar buan evit beza komprenet mat an ar vugale, met a muioc'h a possible. Neus evit ar bez a den deus a lodenn stuma, e ken labouron gant stumdi a baoet daouvil nav. Da lavaredio ez eus stumadurioù ispicial aouzet gant stumdi var c'hwer devez da genta brezhoneg a bugalegou. Evit ar re a vechier tampedam a peus ran ar skoazeller ezet mamm, an adsemet tampedam, mui ar magerezet hag ar re a labour penaos e bet ar evian tout er vagourioù a gal. Gagnant ni e vez kinniget ostilioù pleustrek, hag a zo bet savet gagnant ma gant tudal, da lavaredio ar valizenn peus gwelet, malizenn skouarnig da skouer, tout d'ar pez a zo barz, kartouz kedennoù, hag levr lenadurez, a teoriez, a just a war lakad an traoù da vez a pleustrekor evit d'an dut, fit e vije anat de zo labourat e brezhoneg hag gant ar brezhoneg tampedam. Ez eus ie ar sturleor a zo barz a e hag e vo gwelet zo kentor teoriez ma peus ran. Hag ez eus ie doareoù d'ober evel just.